Qual é pessoal, kel é bu nigga Jay Pires, N sabia ma N fala sério dimás, pamodi pessoas ta kumensa ta ben ku teorias di konspirason. Pessoal, kuzê ki é teoria di konspirason? É ora ki bu ta kria un teoria pa bu splika algu sen bazi na nada, bo apenas na bu divaneiu ou na bu ideia, ki N ta atxa ma é un divaneiu tanbê, ma ok. Ku tudu es, es naufrájiu di Nho Padri Benjamin, barku ki ta leba transporti di kargas inter-ilha, ku kel asidenti ki tevi na nos barku ki ta transporta pasajerus Liberdadi, ku kel asidenti ki tevi ku kel otu barku di peska semi-industrial na Maiu, ku kel otu asidenti di es avion novu di guarda kostera di nos na kel evakuason di ilha di Boa Vista pa Santiagu ki tevi prublema, pesoas kumesa ta kria teoria. Ami N fla, izisti un enerjia stranhu pur volta disu, ma N ka sa ta fla, Uou, sa ta pasa un kuza ki sa ta afeta isu. Nau, é ka isu ki N fla. N fla ma sa ta ma sa ta jeradu un enerjia stranhu en volta di tudu es akontesimentus ki N txoma-l di un koinsidênsia terível. É un koinsidênsia terível mésmu. Bu intende? Até pamodi si nu ka staba nun era di redi sosial, di kuzas tãu rápidu, di fásil asésu, éra kuzas ki pesoas ta duraba ki da kónta i ka ta fikaba tantu asi splísitu, ô, ô, kontise un tras di otu, ô, i si kontiseba, Talvês pur ka ten redi sosial i ka ten maneras di txiga panha asesu a informason ta splika kuzê ki pasa, pesoas ta entraba nun divaneiu maior, nun iluzon maior, undi ki es pode kria más tioria di konspirason. É sima na nos era di internet pré-istórika, ki kualker kuza ki faladu, bu ta atxaba un ô otu algen ki ta falaba di kes kuza di un manera. Tão pizadu ki dipos oji em dia nos tudu dja nu sabe ma é teoria di konspirason. Xa nos un teoria di konspirason. Pur izemplu, izisti idiotas ki ta fla ma terra é plana. Izisti idiotas ki ta fla ma terra é oku ou kônkavu. Você intendi? Enfin, kel é teoria di konspirasons, rapaz ta bende-l. I alguns teorias ta ganha txeu puder ora ki famozus ta difende-l. Pur izemplu, ten un rapper B.O.B. Ki mi é se fã dimás man It's not about the money, money, money A el é difende ma terra é planu I ku isu el labanta kel teoria di konspirason di volta ki sa tudu algen Munti txanbu ta fla ma terra é planu i tu isu é tudu stúpidu Pamodi? Man, nun terra planu ka izisti gravidadi Bu kre prova ma terra é planu? Sai na janela bu bua, suka kai la di baxu. Terra é planu, ma si bu tufudja é gravidadi ki puxou, monangue xei. Ma ok, em relason a kes asidentis, uh, primeru uh, N odja un, un komentariu, ma antis di kel komentariu nu fala des vídiu di Alex Évora ki é un bon konspirador. Nhos odja es vídiu li. Pessoal mas um vez spiritualidade Cabo Verde há pouco dias li ka ten nen un semana a 4 dia barku Nho Padre Benjamin ba fundu i a poku dias i onti ontonti onti ontonti avion faze un voo di emerjensia pa sokore algen e txiga avion na aterajen tivi prublema na elis avion ka sta ku prublema ka ta da pa voa pa faze treinamentu di sokore oji N ta manxi Barku Liberdadi ki é Fast Fair dja kanba rostu pa Gamboa i Praia Negra. Grasas a Deus ki barku rekuperadu, grasas a Deus ki avion ka kai i grasas a Deus ki ningen ka móre. Agora, nen na kel barku ki ba fundu. Nhos fla, nhos ka atxa pamodi kel-li é stranhu? É ka barku, é ka avion. Nton é kuzê? Kuza ka sta dretu. Nhos faze un reflekson, nhos da nhos opinion, pamodi N kre obi nhos tudu. Thank you, thank you, thank you. Ya, Alex Évora alguns vezes el ta papia kuzas ki é teoria di konspirason ki é baziadu na se própriu devaneio. Devaneio é lokura ou viajen a toa di kabesa, bu sa intende? Infelizmenti, felizmenti é ka na tudu kuza, ma ten xis kuza ki el ta papia ki N ta konkorda na alguns pontus, ma na kel-li é un devaneio. I el leba-l pa ladu spiritual. Só ki el e foi spertu, e ka poi kel teoria di konspirason. Kuzê ki e faze? E planta simenti na kabésa di ses sigidoris ki ta kaba pa pensa ma é un ma izisti algu spiritual pur tras disu. Nton ten un algen ki komenta na nha kanal YouTube, A.C 621, e fla si, Sósiu, pamodi bu ka ta fala di masonaria na Kabu Verdi? i paktu ki pulítikus ta faze na ténpu kanpanha i ta ovi asidenti i mortis di pesoas na kes épukas la. Fala tanbê di ténpu kanpanha es ta bai simitériu dizintera algen pa faze paktu pa ganha eleison é pizadu, duvidozu pamodi anhos festas sa ka sa ka distrai nhos. Fala la bu ta odja kuzê ki sta pur tras di tudu isu. Pesoal, alguns algen dja fla di kel teoria li, i inkluzivi ten alguns pesoas ki fla di kriansa ta ta dizaparese na Kabu Verdi é pulítikus ki sa ta da kel kriansa en troka di rekonhesimentu i puder. Acho ki ela senpri tevi, ma pesoal, É ki engrasadu, tudu kes teoria li ka ten nun vídiu, ninhun dukumentu, ninhun áudiu, ninhun fotu, nada ki ta prova. É sô un algen ta fla si, Nhos sa ta, nhos sta eradu, kel verdadi ki es ka sa ta fla nhos. Ki es? Ki verdadi? Nton, N responde-l, Bu ten algun fotu, vídiu ô kualker kuza ki ta fala di kes paktus la, N fal masonaria senpri tevi, pur izemplu Carlos Veiga é mason, ma masonaria i Rotary Club ka ten nada a ver ku mortis i paktus, é otu kuza, mi N vivi na pais ki ten lojas masons kuzas é diferenti, ya, mi N vivi na Brasil pur izemplu undi ki ten lojas mason ki bu ta bai bu ta konxi bu ta konsigi konvivi ku masons, izisti txeu masons na Kabu Verdi, monti masons na Kabu Verdi. I es sta envolvidu ku dizenvolvimentu di Kau Verdi. É klaru ki isu ta kaba pa da-s puder, ma es sta envolvidu ku kuzas ki ta toma disizon i tal. Sin, ma óra ku ta leba-l pa paktu, pa bodi, pa isu, N ta kumesa ta fla, Devaneiu! Nton, el responde-m di manera ki dja N sta ta speraba ma el ta respondeba mi. É klaru ki N ka ta julga-l, ma mi N ta atxa isu un devaneiu até ki bu prova kontráriu. N ta da atenson pa tudu algen, má é klaru ki, man, nu fala di faktus, nu fala di kuzas skritus, nu fala, ka bu fla-m di fulanu, traze-m fulanu. Si ntende? N ta fala di más un teoria di konspirason ki tevi resentimenti tanbê. Djay Pires, Ya, si kes faze-u pensa, es kenha? M'é tudu bunitu, ma pa tras ten paktus i kuzas makabru ki ka pode sai pa fora. Mi N konxe pesoa ki é pertu di mi, ma e ka fla kenha. Ki konta na primeru pesoa, ma e ka fla kenha. Ya, ma é kel kuza di prova di fotus i vídius ou kuzas mas e pesoas oji sta ku vida lixadu na PT pamodi kuza ki es pol faze é pezadu. Ha! Ok. Es asuntu é di nível spiritual altu i pizadu. Hum, txeu Alex Évora li sin. Mi N ta konprende-l pamó masonaria é okultismu. Eradu. Pa bo ki ka oia kel otu ladu la, N ta intende-u, mas é un sosiedadi suju ki skuridon é pizadu. Pesoal, N ta atxa ma tudu isu é teorias di konspirason, sin. Pesoal, nu ben ku faktus. Pamodi ki N ta ivita faze X vídius i antis di N odja-l na telejornal? Pamodi ki mi N ta rikóre a vídius di Record ô RTC ô TVA? Pamodi ami N ta prifiri bazia na kuzas ki dja sta dukumentadu fóra di algun fórma ô otu pa ki na algun óra ô otu mi N pode difende nha kabésa i fla, Oé, ale li sin. Pur izénplu, N faze stória stória di di Zé Katana, di masakri di Monti Txota, di asasinu nekrófilu, má kuzê ki N faze? N mostra lugaris undi ki N panha kes informasons. É sénpri si, pesoal. Un más un teoria di konspirason, Déntu di praia, na un sértu zóna, ten un. Ómi ki ta txoma se kabésa proféta, undi ki un amigu di meu, se mai ten panha un kánser fudidu ki ta konsumi-l pa déntu. Kel sinhora viaja pa Purtugal pa ba pa ba trata disu ku médikus, pesoas ki studa i mutu más. Bu intende? Alguns sinhoras i sinhoris parse na kaza di kel jóven ô liga kel jóven ta fla-l si, Fla bu mai pa fuji. Si es ka ta dexa-l ben pa e fuji pa ben Kabu Verdi, pa e bai la na kaza di profeta ma es ta kura-l. Ami N obi kel ladu, N fla, Pamodi? Ah, pamodi ten un fulanu ki el é kuradu. Ma undi kel fulanu? Undi el? Ah, ten kel otu fulanu ki fla ma fulanu. Pesoal, nu ten ki para di kes viajens li. Kel-li ta instala medu na povu. I ora ki bu ta instala medu, É fásil di kontrola pesoas. Más un otu izénplu, ki é un teoria di konspirason baziadu na ignoránsia. Antigamenti, trafikantis ta dixiba pa mar ku kafukas i ku toxas pa ba labanta dróga la na mar ki ta da pa kósta. Alguns pesoas, na ses umildi ignoránsia, es ta odjaba kel kuza la, algen ta dixi na sukuru, es ta arma rikonhese un ô otu algen. Es ta fla si, Yow! Kuzê ki es sa ta faze? Es fla-m, Bruxu ku fitisera kel-li kel-la. Pasadu alguns mezis, kes pesoas ta parse riku, ku karu, ku txon, ku kazas. Es ta fla, E faze paktu ku diabu. Nau, nega, el é un trafikanti. E ba labanta droga e ben. Klaru ki é ka un krimi faze paktu ku diabu, ma é krimi bende droga. Nton pesoal ta dexa isu fika na kabesa di pesoas. Bu intende? Pamodi é más fásil bu kontrola kel algen, é más fásil bu kontrola un algen através di ses próprius medus i devaneius. Nton, i resentimenti tevi un txuba repentinu, sima ki é bentu ki traze kel água. Pesoas fla, Yo, Deus ta fla ma izisti, e kontise dia di Páskua i tal. Pesoal, odja, mi N ta moraba na Brazil, na undi ki sénpri óra ki staba kenti dimás, si da un txuba, nhos sabe kuzê ki ta kaíba di séu? Granizu, pédras di jélu ki ta fra karu, ki ta rabenta karu, ki ta da algen na kabésa, ta da pankada, otus algen até móre na kel kuza li, toma ferimentus gravis i tal. Só ki na di nos é ben en forma di awa, ma nos é muitu kenti, mondengue. Pasadu algun ténpu atras li, tevi uns raius ki tanbê e tevi splikason sientífiku, ma pesoas sen konhesimentu ta kria teorias. Di mesmu forma ki sientistas ta kria teorias, ma teorias baziadu na konhesimentu. Alguns pesoas, grandi parti da populason ta kria teorias baziadu na ignorânsia, na o fatu di es ka ten konhesimentu du susedidu. Sertu? Nton é bué prigu nu kria es tipus di teorias di konspirason. Man, si bu ten algun prova, N ka sa ta disruspetau en si, si bu ten algun prova, mostra. Mostra. Simplis. Terra é ridondu, koinsidênsias ta kontise, Bruxaria ku otus kuzas es pode izisti sin, ma ka bu viaja txeu fla ah é un algu spiritual. Pesoal, si ser umanu ku karni i osu ka sa ta konsigi kontrola un barku dretu, bu ta atxa ma é un spritu ki é disprovidu da parti fizika ta kontrola un barku ou diskontrola un barku? Puxa pa kabesa. Kel é bu nigga Jay Pires.